Est-ce que tu t'appelles Momonette? Bon, on va t'appeler Momonette. Oh, je peux t'appeler Mimi? Voilà, fais caca. Non, fais caca, je dis. Just the head. Je sais où on ouvre le poulailler, c'est ici. Elle se laisse Oh, caresser. regarde, allez. Attache, Jonathan. Non, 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 Look at the feet. Elle se laisse The pose, the pose. caresser. Pas la maintenant. Ay, not to close your eye, face, darling. Oh, elle est mignonne, elle. Non, regarde, elle va se tourner, elle va se tourner, tu vois, regarde. Parce qu'elle est excitée. Et oui, elle est excitée, Papa, là. Ah, il will scratch. vous savez, comme ça, il faut pousser les pattes arrière. Elle est assez jeune. Elle. Garfield. Beau. Tambok. Elle a fait caca. Tambok. Ring ring. Elle est excitée, c'est une femelle, ça. Ah non, non, c'est un mâle, je crois. Garfield. Tu fais mal. On N'aie l'appelle pas peur, Garfield. Naomi. On Voilà. l'appelle Garfield. Finish. Allez, viens. Hop, descends.